Tere hommikust ja tere tulemast minu neljapäeva. Võtan teid endaga siia nädala lõppu kaasa ja vaatame, mis põnevat saama hakkab. Täna on väga busy day, nagu mul ei ole peale selle aja praegu ilmselt hetkegi. Oh my god, miks väräleb? Üks hetk. No nii, nüüd enam ei värale. Hetkegi sellist rahuliku hingamishetke. Aga ma ei kurda. Tuleb põnev päev. Ja alustame sellega, et Kaisa tuleb siia ja me salvestame täna kaks podcasti episoodi. Ja ma arvan sellega, meil läheb ikka oma aegu aega. Ja siis ma pean ennast valmis panema ujumistrenniks. Mul on täna siis juba teine ujumistrenn, kes ei tea midagi, kes ei ole podcasti kuulanud, siis ma ei oska ujuda. Ma sain mõned aastad tagasi selgeks nagu koera ujumise mingil määral, aga see on nagu ka sõike suht hädine, ma väsin väga kiiresti ära ja ma ei taha ikkagi ülepea vette minna ja ma tunnen ennast vees väga ebakindlalt. Mul on olnud terve elu nagu pigem sõike veehirm. Mulle meeldi, kui vesi mulle näiteks näkku läheb ja kõik sõike asi. Siis jah, ma tean, järgmine küsimus on, kas sul koolis ei olnud siis ujumistunde? Oli, ma käisin ühe korra, siis ma arvan, et mu keha oli nii stressis ja ma nii kartsin, et ma jäin lihtsalt haigeks ja ma olin terves aeg haige, kui meil olid ujumistunnid. Nii et rohkem ma ei käinud. Ja Kaisa pani mulle pähe selle mõtte siis, kui ma peale lahkuminekut nädalaega elasin tema juures. Ja ma ei mäleta, kust see nagu tuli või nagu, et mingi kas mingi, et teha mingi uusi asju või ma ei mäleta. Ja siis ta oli mingi, et aga võta ette näiteks ujumine, et mine mingi ujumiskursuse ja õppi selgeks. Ja algus ma olin mingi, see on nagu tore mõte, aga väga scary. Siis ma vaatasin mingisuguseid variante, aga ma ei mäletagi, ma olin mingi, jah, mingi kallis ja ma ei tea. Kaisa oli küll mingi, et ma võin suga koos tulla, aga see ei ole väga realistlik, sest teda ei ole pool aega Eestiski. Nii et ma olin mingi, ma ei tea, ma pean üksinda minema. Ühesõnaga panin selle idee kõrvale. Aga see hakkas mind närima. Täiesti hakkas närima mind see idee, et kuule, tegelikult nagu ma näen üli tihti unes seda, et ma järsku oskan ujuda ja ma olen nagu täiesti ekstaasis sellest, et mingi, issand, see on nii lihtne, siis ma ujun kuskil järves mingid ringe ja olen mingi, wow, kui vabastav. Ehk siis kuskil alateadvuses on see mul mingi teema ja siis mind hakkas närima seest ja aasta alguses ma olin nagu, et kuule, kui ma võtaks selle ujumise ette, see oleks nagu nii suur saavutus mu jaoks ja see oleks nii suur eneseületus ja tõestumine endale, et ma saan mingi raske asjaga hakkama, ma saan õppida midagi uut ja pluss on nagu üleüldiselt selline minu jaoks ebamugav olukord, kuhu ennast panna, et ma pean üksinda minema kuskile vette, nagu nii mulle juba see vesi ei meeldi võõraste inimestega seal ja nagu kogu see olukord, noh, ta ei ole nagu mugav. Ja siis mul hakkas kirjima ja hakkasin vaatama, et kuhu ma saaks minna. Ja vaasingi, et Kalev Spaas hakkavad täiskasvanute algajate ujumiskursused veebruaris. Ja siis paningi ennast kirja. Ja nüüd ma käisin siis teisipäeval esimest korda. Läks väga hästi. Juba me tegime esimene tund nagu nii palju rohkem, kui ma oleks üldse arvanud. Ja ma sain nagu kõigega enam vähem hakkama või no päris hästi sain hakkama ainult need selili mingid liuglemised ja harjutused on mu jaoks rasked. Mul on kuidagi raske ennast nagu lõdvaks lasta selili niimoodi, et mu kõrvad lähevad vette, mulle kuidagi ei meeldi see. Nii et seda peab veel harjutama, aga noh, see kestabki kuu aega kaks korda nädalas, nii et aega veel on. Ja algus on tehtud, nüüd juba on nagu palju mugavam minna, sest ma juba tean nagu, kuidas see asi toimib üldse. Ja nägin neid teisi inimesi ka, kes meil seal olid ja et selles suhtes on juba palju parem. Siis on täna nii hall ilm. Juba. Nii, ma ei tea, kas ma midagi tahtsin veel rääkida.
praegu vist mitte. Teen mingisuguse neutraalse meigi ja siis sööme. Või noh, ma söön. Ja. Mul on veel eelmisest podcasti salvestamisest, koostööfilmimisest siin valentinipäeva dekoratsioonid üleval. Et ma ei teagi, tegelikult vist peaks ära koristama need. Tellisin endale eile kaks väikest pitsakioski pitsat ja mul ei alles neid. Ja nii ma saan hommikuks pitsat süüa, kuigi ma pean ütlema, et need pitsakioski pitsat on nii head, aga need mõjuvad mu kõhule väga raskelt, nagu üli raske tunne tuleb kõhtu. Ma ei tea, kas see on see palju saia, kõik see juust, ma ei tea, mis see täpselt on, aga mu kõhule tegelikult väga ei meeldi see pitsa ja ma eile sain uuesti kinnitust sellele. Aga noh, ega ma seda nüüd ära ei viska, on ju nii, et jami! Kaisa on siia jõudnud! Yeah. Setup on valmis. Poledi. Poledi. Ja ma vaatan, et sa oled nii chillilt riides. Jah. Et sa võid praegu niimoodi olla, nagu sa oled. Aga siis ma tegelikult magasin selles särgis, et ma ei näha, kas tuidu särgis päris olla. No ma ei arvaks seda muidu. Okei. Okay. Nii et minu poolest võid olla, aga okei, okay, no siis. Ja kui pläkki pole, siis on ei ole pläkki. Okei. Okay. Väga hästi. Salvestame kaks episoodi täna. Ühe Patreoni jaoks ja ühe tavaepisoodi järgmiseks nädalaks. Väga põnevad teemad on. Ma ei teagi, kas ma ütlen, mis teemad. Okei, ütlen. Patreoni on meil siis piinlikud sekslood. Sinna tuli omajagu veel põnevaid lugusid, nii et teeme siis teise osa seda. Ja siis tavaepisood on siis, kus me räägime abielust ja lastest. Nii et ka miski, mida paljud kuulejad on oodanud. No nii. Kaisa läks nüüd ära, saimegi oma kaks osa salvestatud. Ja nüüd ma tean, et mul on ujumistrennini aega natuke. Ma peaksin ennem sööma korralikult. Noh, mitte nagu nii korralikult, et mul on nagu raske olla, aga nagu sööma. Ja ma rääksin just podcasti osas ka, aga ma ei tea, millal see video üles läheb ühesõnaga. Ma ütlen siis siin ka, et mul on nagu söögiisuga viimasel ajal halvasti peale seda viimast haigust. Kuidagi üldse nagu ei isuta miski, ei taha süüa. Nii et ma teen endale praegu kesepäeva puttu, sest see on ainus asi, mis tundub nagu, et ma võiks seda süüa. Ja see nõuab ka vähe effortit. Nii et teen endale aega ära helpe putru praegu. Siis ma pean meigi maha võtma või võtan ujulas, ma ei tea. Vist võtan kodus, siis on, mul on kõik oma skincare asjad siin, siis ma ei pea neid kaasa tassima. Ja siis ongi aeg minna ujumistrenni. Ja peale seda on meil perega istumine tädi juures. Nii et siis ma kiirustangi kohe peale trenni sinna. Tere hommikust! Ma eilisest ei teinki teile rohkem klippe, aga ujumistrenn läks hästi. Ma tundsin ennast juba selili ujudes palju mugavamalt. Tegime mingid erinevaid harjutusi seal ja jah, võitaks, et läks hästi. Ja peale seda siis ma läksin perekondlikule istumisele. Seal ma ei filminud midagi. Tore oli ja ma jõudsin üsna hilja koju. Ja nüüd ma olen ennast valmis pannud, kell on 10 ja ma lähen Maybellini, ma ei teagi, kuidas seda nimetada, koosolekule. Ja peale seda me lähme pärises lõunasöögile. Võt, nii et selline plaan. Ja siis peaks juba jõudma Tallinnasse Maria, kellega me tänase päeva veedame. Ma tahtsin teha järgi nagu eilset meiki, mis mul oli, aga ma ei tunne, et see oleks samasugune ja ma ei saa aru, mida ma teisiti tegin. Igal juhul mul ei ole siin palju aega lobiseda, on aeg riidesse panna ja minna.
No niin, mä oon kotossa takaisin. Ja me saimme se lisää Maybellini kohfri uutta tuotettakaan ja kaa mentä te vanhoite tuotettakaan. Voi no mitä vanhoite. Varem välillä tullut tuotettakaan. Ja mä en tiedä, että kas mä tohin teillä näitä näitä asioita. Mä luotan, että mä tohin. Mä kysyn ylä. Aga vaatana siis, mis siin sees on ühed kõige põnevamad tooted? No üldse, et ma arvan, teate, ma olen väga huvitatud alati igast nagu põhjatoodetest. Ehk siis jumekad, konsiilerid, kontuuritooted, põsepunad, kõik see stuff. Ehk siis Maybellinil tuleb siis välja see aasta Instant Anti-Age Perfector 4-in-1 Glow. Ja ta on siis tüüp ühest väga populaarsest high-end tootest. Võibolla te teate, mida ma mõtlen. Elf tegi ka sellest tüüpi. Ehk siis sa saad teda nagu väga erinevat moodi kasutada. Sa võid teda kasutada just kui nagu primerina oma jumestuskreemi alla. Sa võid teda kasutada jumestuskreemi peale nagu highlighterina. Ja sa võid teda ka täiesti ise seisvalt kasutada. Tal on nagu selline õrn katvus. Ja siis selline glow, ehk siis sa nagu natukene katab mingid ebaühtlusi, annab sulle sellise naturaalse kuma, sära ja mulle sellised tooted väga meeldivad. Nii et ma olen nii elevil, et proovida seda. Mul on siin 4 erinevat tooni seda. Ja nagu see näeb nii nuinu välja ka. Nii et väga põnev. Siis on siin Anti-Age Eraser peitekreem ja Fit Me, see on üks mu lemmikuid ja tegelikult mulle väga meeldib see eraser ka. Oh my god, järgmised asjad. Uued toonid. Vinyl inke. Issand jumal. Selle ma juba tegin lahti, sest no vaadake seda roosat lihtsalt. Mida? Ausalt öeldes. Ma pean seda kohe proovima. Ja neid tuleb alati loksutada, et sa saaksid selle õige tulemuse. Kas mul on siin mingid peeglid ka või? Teate, ma kardan, et äkki siin ei ole valgust piisavalt. Ma toon valgustuse. No nii, nüüd on parem. Ühesõnaga, kui sa ei loksuta ennem seda toodet, siis ta võib nagu matina välja tulla. Nii et jah. Ei no. Nii nunnu. Love it. Issand, kui ilus. Ja see tundub ka mega ilus toon. Oh my god. Siis veel uued põnevad tooted, mis tulevad. Lifter glossid, aga plump versioon siis. Mis on chilliga. Ja see tundub nagu nii ilus. Ma ei tea, kas on näha ka neid sära osakesi seal sees. Ja Sky High tuleb siis välja 3 erinevat tooni. Siin on mul küll 2 tükki, sest ühte me veel hetkel kahjuks ei saanud. Aga tuleb roosa, sinine ja siis selline burgundy, ehk siis nagu tumepunane, õrnalt nagu lillakas siukene toon. Ja tegelikult ma olen selle burgundy tooni pärast nagu kõige rohkem elevil, sest see peaks sinised silmad siis esile tooma. Aga seda roosat ma mõtlen, et võib olla väga huvitav kasutada just alumistel ripsmetel. Ja noh, sinine on lihtsalt siuke äge värv. Nii et uhuu! Ja siis siin on muidugi minu kõige lemmikum asi üldse. See Superstay Skin Tint. Ja
Ja siinä on veel mingid asju, aga need olid nagu need kõige põnevamad ja oh my god, suve poole tulevad veel nagu mõned põhjatooted välja, mis on lihtsalt nii elavust tekitavad. Ja ma, nagu ma ei tee nalja, nagu keegi ei, ma ei tea, maksa mulle selle eest, et praegu neid asju näidata või nendest rääkida, aga ma ei tee nalja, kui ma ütlen, et nagu ma olen tõesti nii elavil nendest toodetest ja et neid kõiki katsetada. Nii et jah, väga põnev, tore hommikupoolik oli. Õues on täiesti õudne ilm. Väljas sajab rämedalt vihma. Ja seega Maria tuleb lihtsalt siia minu juurde, mulle külla. Me saame chillida, midagi süüa tellida, mõnusalt lihtsalt toas olla, sest et ma ei tahaks praegu kuskil väljas liikuda. Ja üldse, ma ei tea, ma ei viitsiks keel rohkem kuskile minna täna väga. Nii et mulle sobib selline kodus chillimine. Nii et ma panengi mingid kodusemad riided selga ja tegelikult ma tahaks väikse uinaku teha, aga ma vist ei jõua enne Maria tulekut. Mul on Mariale väike sõbrapäeva kingitus ka, kuna talle meil tulnud liblikad ja roosa. Siis ma tellisin sellise kuma liblika jagast. Nii et ma ei tea, kas sellised enam isegi saadaval on. Ma oletan, et mitte, sest siin on selline Instagrami logo. Nii et ju siis see on üsna ammune eksemplar. Aga vahet ju absoluutselt ei ole, täna väga ilus korralik välja tuli koos selle originaal pakendiga nii-öelda. Ja ma mõtlesin, et see võiks Mariale meeldida, nii et nüüd ma pakin selle ära. Mul on jõulu see pakkepaber, aga ta sobib sõbrapäeva teemaga ka väga hästi, nii et super. Tada! Vahepeal jõudis meil sushi plaza tellimus ja Mariakene on siia jõudnud. Juhu! No nii, kell on 12 läbi, reede õhtu. Maria on juba mõnda aega tagasi ära läinud. Ja ma mõtlesin, et mis oleks produktiivne viis veeta enda reede. Ja ma just õmblesin, mida? Häsonaga. Ma harutasin selle mantli seespoolt lahti, et lõigatasid välja need õlapadjad ja see oli parim otsus üldse. Nagu nüüd see istub lihtsalt nii palju paremini. Te teate, mul on väike pea ja siis need õlad olid niimoodi ülinurgeliselt suurelt siin ja mulle ei meeldinud see. Muidu see mantel mulle meeldib, villamantel väga tore. Ja nüüd ma võtsin need padded, shoulder padded sealt seest välja ja oh my god. I love it. Nüüd see on nagu nii palju paremus seljas minu arust. Ja siin on need shoulder padded. Ma alguses ja tegin üsna väikse augu ja siis hakkasin sealt lihtsalt lõikama, mida ma sain. Aga siis ma ikkagi pidin rohkem lahti harutama, et saada need kätte. Ja siis ma õmblesin seest tagasi kinni ja niimoodi ongi. Ja Mariale väga meeldis minu tehtud sõbrapäeva kingitus. Nii et see läks korda, juhu. Ja tal oli mulle ka väikene kingitus. Selline keychain väikeste lipglossidega. Ja tavaliselt sa mõtled, et need on nagu lihtsalt mingi dekoratiivsed, ma ei tea, ei ole midagi erilist. Let me tell you. No nüüd ma olen juba ära söönud selle glossi, aga see gloss. Oh my god. Ma panen selle vist uuesti peale, et te näeksite. Kui äge sädelev väike gloss. Kuhu ma teid panen? Ma hoian teid käes praegu. Noniin. Nagu... Hallo? Mida? Issand, see on isegi natuke liiga crazy võibolla. Praegu, et ma võibolla paneks teda natuke vähem, aga nagu... Vaadake seda. Täitsa saika ju. Nii äge gloss.
Maria ütles, et seda nagu täissuuruses ei olnud, nii et kui ma seda veel peaks tahtma, mida ma ausalt öeldes tunnen, et ma juba tahan, siis ma pean lihtsalt selle komplekti ostma veel. Lavit, see teine on nagu siuke rohkem pärlmutter, mitte siukeste suurte ja sadalavate tükkidega. Igal juhul, kell on palju, aga ma ei tea, ma viimasel ajal isegi tegelikult vaatan, mitte viimasel ajal, vaid juba ikka mitu kuud. Lähen kogu aeg magama mingi kella 1-2 ajal. Nii et mul on veel aega magama minekuni, mitte et ma midagi tarka teeks. Kuigi see mantli asja oli tegelikult väga tark minust. Nüüd ma üritan mõelda, kas mul on veel mingisuguseid ülesandeid või nagu asju, mida ma olen edasi lükanud, mida ma saaks praegu ära teha ja siis olla nagu üli uhke enda üle, et ma kasutasin oma reedõhtut produktiivselt. Mul ei tule kohe midagi pähe, aga kui ma midagi välja mõtlen, siis küll ma teile näitan. Tere hommikust! Eile ma midagi tarka rohkem ei teinud. On aeg hommikuseks matšaks. Ja siis ma söön sushiplaasa eilseid jääke hommikuks. No nii, meil on käes siis laupäev. Mul on päev täitsa vaba. Või noh, mitte täiesti vaba. Õhtul on Kaisa elukaaslase Tanni sünnipäev, kuhu ma lähen. Aga päeval mul ei ole mingit plaane, nii et ma mõtlesin, et ma lähen siis linna. Kõiks poodides. Vaataks, kas midagi põnevat on. Ja siis mul on vaja Tannile kingitus osta. Tuli mingi idee, nii et see on hea, sest ma olin mingi... Ma teadsin ainult seda, et ma ostan talle Red Bulli, sest ma tean, et ta joob ka Red Bulli. Ja ta kinkis mulle ka sünnipäevaks. Või noh, osa kingitusest oli Red Bulli see 4-pakk. Nii et ma kingin talle vastu ka Red Bulli, aga nüüd mul tuli mõte, mida sinna juurde ka panna. Raske on kinkida inimestele, kellel on asjad olemas, kellel on endal raha piisavalt, et osta asju, mida nad tahavad. Nii et, jah, see on raske. Igal juhul panin Laneige lipmäski peale, siis Nixi Marshmallow Primerit. Ja nüüd vajaks ära oodata, et seda proovida. Nii. Ja ma kasutan seda siis samamoodi, nagu ma kasutaksin seda Charlotte Tilbury. Aga võibolla ma võtsin veits tumeda. No vahet ei ole, ma arvan. It's fine. Igatahes ma kasutan seda samamoodi, nagu ma kasutaks seda, et ma panen seda nagu mingitele näo kõrgematele punktidele. Okei, ma panin seda päris palju. Nii et see läheb mul üle terve näo. Ta on siukse üsna õhukese konsistentsiga. Ma isegi arvasin, et ta on nagu paksem. Aga mulle meeldib see, kui meidi all on nagu õhuke kiht, nii et selles suhtes mulle sobib. Aga ilus joo. Ma täitsa näen, et ma saaks nagu teda niimoodi ka lihtsalt kanda. Nagu kui ma tahaks midagi hästi kerget, natuke nagu glowy. Okei, I like it. Ja nüüd ma teen üsna siukse korraliku kaua püsiva põhja, sest et ma ei hakka nagu õhtul uut meiki tegema, et ma lihtsalt praegu ei tee näiteks, ma arvan, silmadele midagi tugevat, et seda ma saan hiljem lisada, aga põhja ma teen juba praegu tugeva ära, nii et ma kasutan Vibo Forever Better Skinni ja segan seda oma lemmiku Maybelline Superstay Skin Tintiga. Ma olen avastanud, et see kombo mulle nagu täitsa meeldib. Ja vaatame, et liiga tumedaks ei lähe, nii et ma panen seda heladamas toonis juurde. Kaamerast pole näha, aga ma tunnen, et võibolla isegi läksin natuke liiga heladaks ole jumekaga. Nüüd kasutan oma seda Becca Under Eye Correctorit. Seda ma nagu päris igapäevaselt ei ole viitsinud kasutada. Aga special occasionite jaoks ja nagu kui ma tahan siukest eriti flawless põhjameiki, siis ma kasutan teda. Mulle meik Tarte Shape Tape. Ja selle Shape Tape'i all mulle just väga meeldib ka see Under Eye Corrector, sest et ta on ka siuke nagu kreemine ja niisutav. Ja nagu me teame, siis Tarte Shape Tape on väga
matt ja kuivatav, ehk siis nad nagu balansseerivad üksteist. Huda Beauty Tantor. Ma sain valmis, ma kasutasin täna ka seda vinüülinki 155 toonis kuulepulka. Ja ma olen selle tukaga lihtsalt üle päeva mingi, see ikka meeldib mulle. Ja siis ma olen mingi, ei, see ei meeldi mulle. Nii et ma ei suuda ära otsustada ja see stiliseerimine ei tule alati välja täpselt nii nagu ma tahan. Ja praegu see ei ole täpselt nii nagu ma tahan, aga ma lihtsalt ei saa seda paremaks. Nii et lasta siis olla niimoodi. Igal juhul, let's go! Mulle nii meeldib ikka see, et nüüd need õlad ei ole enam nii palkid. Love it! Käisin Postimaja H&M Homes, kus oli palju ilusaid nõusid. Siis proovisin New Yorkeris kahte erinevat seelikut. Esimene oli selline, ma ei tea, koolitüdruku seelik, aga ta oli ikkagi üsna lühike ja ma ei ostnud teda praegu ära. Ja teine oli siis selline sädeleva äärega seelik, mis mulle täitsa meeldis. Käisin veel Stradivariuses ja Bershkas ka, aga pidin pettuma, ei olnud seal midagi lahedat. Ma olen kodus tagasi ja ma pean ütlema, et see seelikust oli hea. See minu arust sadeleb päris korralikult. I like it. Ma nüüd korra mõtlesin, et kas ma lähen Tanni sünnipäeval äkki selle outfitiga. Aga ma tahaks ennast mugavalt tunda. See toju kodus, nii et ma olen vist ikkagi teksad. No nii, ma olen ennast õhtuks valmis pannud ja on aeg kokku panna Tanni kingitus. Kõigepealt, nagu lubatud, Red Bull. Mis kellele ei meeldiks midagi magusat, Karl Fatser, ikka kõige parem. Ja kuna Tann hakkab nüüd töötõttu reisima kohe varsti väga palju, siis lennukisse see padjake, siin komplektis on ka kõrvatropid ja siis see silma mask. Siis need vedelike topsid ja asjad. Need on lihtsalt nagu for funsies, aga ma mõtlesin, et ta ilmselt läheb neid ikkagi ka vaja. Ja kuna ta läheb sooja kohta, siis SPF on väga vajalik. Nii et ma mõtlesin, et ma panen selle ka talle siia. Nii et siuke nagu pooleldi nalja kingitus, aga ka praktiline. Peon oma prosekokese ära ja hakkangi liikuma. Ma lähen varem kohale, sest et mul ei ole kodus midagi enam teha ja Kaisa ütles, et jaa, tule varem. Nii et jah. Ja ma ei ole kindel, kui palju ma seal filmin, sest et seal on inimesi, keda ma ei tea, kes võibolla ei taha siin vlogis olla, nii et vaatame, kas ja mis klippe me sealt sünnipäevalt saame.